Rong arlo along raki ahormu kejorpo ajok arlosopimar atum thurpak. Lakha 22 Sarupathar constituency kaparlo Paklangso Lakha 1 arong along kedamtang Jangmipo niphai 6 arni, arni kangsam apor ahut idon ahem raki ahormu kejor lapen kechonamdam aphan kethekdun longlokpo ajok ajo apor kurjudunlo. Bangso ajok arlosopimar asong atum thurpak pen ahok kali kalang kangsaiji aphan pura Jangmipo niphai 7 arni Paklangso LP School pathu aklam along VDP, SGB, Rongkep GB lapen arlosopimar asong lapen rat kethe kiding atum pen ahokpet kangsaiponji aphan mei kepha padopon. Lasonsi SGB, GB, VDP lapen arlosopimar asong atum pen adai kedovek mate raki ahormu kejorvek abang aphan ingsaiponlo. Lapen adai kedovek abangphu kechokche chikubirponlo. Lapen mo non aphi choklemklelo, jongsi choklemdetle pute ajat akangsai ta melo pusi ningjepon. Lasi mei along pen chingki chethan ingsaipon pame pen aphi kejorvek atum pen mo non aphi choklemklelo pu pen rat angno kachechak alo lamrai toksi chepiponlo. Laso along kangsai atum lapen ongdung kachetong arat atum pen ridak chepiponlo. Adai kedovek atum amen Biren Kathar, Karlitang Longsing Kathar asopo, Mongol Ingti pusi pangthekpon. Jongsi mo non aphi lapuson klempon thubom, chothubom pulote angsong anta palesi police arideng sitame pale nangkokpo pusi arlosopimar asong atum pen kehang padopon. Bokajan pen Harold Hanse lapen Budheswar Teron, News 7. Chot ahem sitame alangtum thanle he, jitu arloso atum ta lasonsi jordun. Apinan abang bhara damlo pulote apiso abangsi jordun pusi neli ahin ta chinidun he. Arjudun longlo. Atuve apor nelitum sitame laheihui akam pachunji pusi ajosi rong asar hem nelitum damlo. Itum lason nangsaidun tu pusi nelitum rong asar aphan ta choningri damlo. Ajo apor sitame alanglitum, nelitum kangthur dam pen alanglitum ta nangthurdunlo, nangchepaduk, nangsap thorthori pusi kipu pu. Sita mo alam chethan ni chethanlo he alanglitum sitame. Aphrang pen lapuson piso atum aphan nanglitum atum kenep long mate lapuson warning kipi long aphan atum. Aphrang pen nelitum nep longle sitame school hem along ke kaiketa sapha pu avelo. La baido atum ke school hem vangpo, chisaphapo, sa ajo vangpo, latum aning sampo, lason vangpo, paleterapo. Anke nelitum bang nep longle la. Ladak Paklangso. Oh. Lasi neli ahin pen ke osomar aphan sitame pini pen lason kepachochedetji, paluksonsedetji aphansi nelitum sitame keklemlo. Ladak Paklangso havar, Balipathar havar a-osomar atum si kevang chot ma mate kaprek kaprek pen, kaprek pen daba. Sitame nelitum me la rong alom osomar atum si chechinilo he. Akaprek kaprek ta vang. Sitame emek thekdun longledet apotsi mai latum ta vang pu bang nelitum ta chinine. Lake dak kejor abang dokok ajoine si osomar dondon dondon ke kevirlo. Athema osomar dondon dondon ke hu nane ke churi dam thekthe, cholang dam thekthe. Lasi kejor abang dokok dak rong along. Laso apotsi lake osomar dondon dondon ke kecholongpo. Lapen te ethe dolang, non amen ta pupo je Rupsing Kathar, labang pulo jorje pu, sitame kadokave rat atum ta jor pusi pu. Tame nelitum red handed nepdun thekthedet, nepdun longledet amatsi nang jor jor pu, ane pu longledetlo. Tame kadokave ta chini lake jor pu. Oh, chini hor. Sitame nelitum red handed nepdun thekthedet amatsi lapusi mane pangsamri nangkoklo. Sitame neli ning samselang labang ke. Lalo. Lalo la thekdun longpoplo pulote awareness ke kai mata chibipon verji pusi nelitum abang ke sop sarpimar atum an nimarli atum anta kachepangrilo pini ke. Jongsi nanglitum ladak rong asomar atum chobomlang jorbomlang nanglitum pi kopilo nanglitum klempon. Tong an nanglitum paleji ma mate la. Kapaleji aphansi bor-ipo. Oh, lapen te anta nangchetu nangcherapdun nangji pusi neli ke choningrilo. Lapen alangtum angbong chingvai chingsai lop dak chi, itum chingvailo. Alanglitum nangchethan abang ke le kecho rapet atum pulo la kechepachoi. Amu chomu ve asi kechohang pulo lasi ako ya kejor pu ta ladak chesikar lo methang ta. Lasi, laso aphansi chingvailo, lasi pini pen parai ke lason akam choklem ta choklemklelo. Lapen choklemlo te dak Paklangso nangplung ijo ino pu ta nangtum son. Kecho abang ke hala, kechohang pu abang ke Mongol Sing Ingti lo, hala inut abang ke Biren Ingti abangsi alongsi kechohang dak am. kejor abang lo. Ne la pini lason keklang dak ke banghini ave. Nanglitum pini labangso nanglitum aphan kangsai pon, Polmar asong pen ba, Polmar kethek do nanglitum chingrum. Itum dak Paklangso rong kep arong asar ta dolaplo, lapen neli ke SGB lo, lapen sarpimar ta do, alam ane chetong laplo, lasi laso kangsai. Tangte nanglitum pini labangso alang kachechak ateng nung si nanglitum mokhi lapuson klem thubom, jor thubom, cho thubom la nanglitum ahin kopi la kangsai pon. Nelitum pini ladak kacheparai kachetok ateng, resolution ke-en ateng pulote mo klem thubom pulote le itum ke dak ke ingsai selo. Itum ke hem kangsam tame puthai plot po lapen Paklangso ta dolonglelo. Nanglitum non la Assam Sorkar pen laso drugs zero ta kapinchong aphan arni arni lapuson kinep bom nanglitum arjulonglo. Arjulonglo. Nanglitum police atum aphan thanthim. Non kechengsi pulo nelitum abang ke la rong pen chingvai nang pen le mo thanthelang. Nanglitum lo VDP do ma? VDP do. Amen po. VDP Suren Ingti. President lo. Secretary abang Barim Ingti.